Right, khezwo madekwana vhuḓi nga maanḓa ndi ene ro ṱoka midzi ri tshi khou ri vhathetshelesi vhashu tsirei ndi khou vha ṱanganedza ṋamusi nga ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa ḓuvha ḽine ḽa tovha ḽa maṱhakheni sathiri hune ṋamusi sho ya ṋamusi ndi ya vhuḓi nga maanḓa sho ine na ṋamusi vha ḓo tou zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya ndi sho ine ya vha ya manakanaka ndi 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 nga tou ri mini ande vhurara ndi tshi zwimba ndi tshi zwimbisa gwakwa vha ḓo vha vha tshi nga vha tonga vha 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 bupho nda vha songo hangwa zwo ri ndi u bva zwino swikela lini na lini three hune vhone vha vha khou ṱanganedza khatsho ngo to ralo ya ntumbu mapfura fm hanefha three kana online kana ntumbu mapfura online radio nga ralo three vhone vha ḓo ri mini kha vhone three. Zwi tshi khou ralo vhathetshelesi vhashu three ndi henefho ni ndi khou dovha nda vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa three vhone vhone khou zwi amba zwavhuḓi vha no khou ri ntumbuwe haiwa ndi na tshifhinga kale ro tshi lindela three ndi khou ri kha vha ri ndi ri ek is baie dankie ek is baie moeilik ek is nie geen geen toe van van duidelike ge mooi ge radio daitso van die mapfura a hu na zwiṅwe three vha vha no khou ri ntumbu tshivenḓa tshi a ri rwa zwino ri amba na ka afrikaans songo hangwa zwo ri nṋe ndi vha funa zwone ndi nga dovha nda vhudzisa zwo ri ḽo vha ḓuvha ḽavhuḓi hani ri khou amba uri arali vhathu vhashu arali vha na tshizwimbisa afha kha gwakwa vha wana ngoho vha khou bva tshitshimbili kha vha humbule zwo ri zwine vha khou zwi shumisa u ḓola zwo tea na vhone nda Nṋe ndi nga si tsha dovha nda ri mini kha vhone thiri ndi hanefho nṋe ndi nga ḓi to zwi amba zwavhuḓisa ndi ri vhathetshelesi vhashu thiri kha vha fune mbekanyamushumo ah, kha vha i fune vhathu vha no khou ri ntumbuwe ri khou ḓiphina ngo thetshelesa ino mbekanyamushumo kha vha vhe vha tshi khou ḓiphina ngo shera vha khou rumela milaedza kha dzi gurupu vha khou zwi amba vha ri a ntumbuwe kheḽi ntumbu mapfura ḽi hone thiri khou dovha ra livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vho no khou ri ntumbuwe ra ri khou maanḓafhadza kana vhe vha maanḓafhadza uri heyi khasho i ḓe kha vhone yo to rali ya manakanaka tsirwi ri dovhe ri vha vhudze zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri nṋe vhathetshelesi vhashu tsirwi vha zwi vhona na vhone vhaṋe afho zwo ri khou amba uri vhathu vhashu ri khou lila ri khou ṱoḓa thuso thi zwanḓa zwi a ṱanzwana ndi zwone vhathetshelesi vhashu zwino vhathu vhashu Vha vhona afho na description i khou ḓi tou amba zwavhuḓi nga maanḓa, i khou vha vhudza zwine vha khou pfa zwi khou vha takadza, zwi khou vha fusha nahone zwi tou vha raba na nthe dzavho tsiri. Zwino vhathu vhashu havha na vha no khou ri ntumbuwe ri nga vha ṱhamusi ri na 10 randa tshikwamani kana vha tou ri ntumbuwe ri khou ni rumela uri ri aluse khasho zwavhuḓi vhuḓi na ḽa matshelo ḓuvha ndi khou ḽi dovha ḽa matshelo ḓuvha vha ḓo vha tshi khou vhona zwori hune ra hashela hone ndi fhethu ho tou itisaniho na zwine ra zwi shumisa zwi khou tou amba uri mini ri khou ṱoḓa thuso u bva kha vhone tsirwi. Andri ndi dovhe ndi vha vhudze zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thi ri ṋamusi ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ra ḓivhudzisa kana vha ḓivhudzisa mbudziso mbili na tharu thi ri uri a vhathu vhashu ṋamusi ndi ḽa vhungana ndi ḽa vhuvhili zwino vhathu vhashu hu na zwiṅwe zwithu zwine vhone vha zwi humbula zwa murahu hei. Zwa murahu zwine vhaṅwe vhathu vhashu vha humbula uri ngeḽi tombo nda vha ndo rwa nga phalaza, ngeḽi tombo ḽi tshi khou lila nda ndo rwa nga magumgedzhele, ngeḽi tombo nda ndo rwa nga ḽa mendo ambaro kana ḽa marukhu no pfhi mafonko girigiri mafonkong a kirekileke. Vha zwi vhona thi khou amba zwithu nga sa hezwo, fhedzi mara ndi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa. A vha ri a ndi vhe ndi tshi khou vha ḓela ngeḽi tombo ḽa vhuḓisa, vha zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya vho thetshelesa ntombo mapfura vha zwi pfa. Ndi khou thoma u vhuya nga heyi nḓila, a vhone vhone matombo o ḓalesa. Ndi tovhe ndi ri madekwana avhuḓi nga maanḓa, way back ine vha ḓo to zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri e he ntombo e radio i khou to rali i ai ndi zwe zwine ra vha ri tshi khou to vha vhudza zwone zwo ri ya ndi way back. Zwi khou vha humbudza vho ruka dziphalasa vha khou farwa hu pfi mini zwa zwiambaro zwine zwa ambarwa zwe zwa zwi ayasi mini a Ah, ndi amba uri ndi khou ṋama nda khou ritha ngo to rali tsirwi. A vha mbudza zwo ri zwa zwino ndi khou vha humbudza gai kha Christmas ifhio. Vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ni ḽiṅwe ḽa tombo ḽine ḽi tovha ḽi tshi khou tou limbwa sa marambo a delele. Ri tshi khou ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa vhathu vhashu khou pfi wi vha nga ḓi tshilani vhone vha vhoṱhe. A zwi vhavha nga maanḓa vho eḓela vha tshi khou ri vha rembuluwa vha vha tshi khou kuḓana na luvhondo. Vha vho tou ri vha tshi ri vha tshi rembuluwa vhathu vhashu vha ri kha oyu ndi muimbi vha ri hai vhone tshakatshaka vha khou zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri hai we ntumbu we how can you live your life alone vhe vhafumakadzi nṋe nda zwo pfi hai I'm sick and tired about love kana hezwi zwa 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 mafunano o neta hai nra a vha khou phetha muthu wavho zwavhuḓi o mu phethe kashe nra. Ndi musi ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri ndi musi ri tshi khou takutshedza nga nḓila ya khamadzawe thi ri ri tshi khou ri vhai vhathetshelesi vhashu wei nṋe ndi khou vha funa nga maanḓa vho naka vha nga tshompo ndi uri arali hu na vhathu vhane vhutshiloni yavho vho sikuwa vha na zwifhaṱo zwo no nga tshompo i vhathu vhashu ndi khou vha funa nga maanḓa ei right khezwo ndo zwi amba ndi ri hei ha ṋamusi ri ḓo vha ri tshi khou dia nga dzi wayback dzavhuḓi nga maanḓa dzi wayback dzine ya vha to zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya dzi khou vha humusa murahu dzi ri ende vha songo zwi hangwa zwo ri heinoni ndi ntumbu mapfura fm ine vhone vha to zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ri vha thetshelesi vhashu we na nomboro dzine vhone vha ḓo vha tshi khou dzhena vha tshi khou shela mulenzhe thi ri dzi hone hune ri hu si kale ri ḓo vha vulela ṱhingo vhone vha amba na riṋe thi ri nṋe ri amba na vhone thi ri Alright, ndi tshi kha ḓi ri vhathetshelesi vhashu tshi ri kha vha ḓiphiṋe nga u tou ralo nga u thetshelesa ntumbu mapfura fm nga u tou ralo ndi ḓo dovha nda ri mini ndi ḓo dovha nda ri mini a zwo naka nga maanḓa arali vhathetshelesi vhashu thi ri vha tshi khou ri a ntumbuwei ri khou ḓiphiṋa nga u tou ralo kha mbekanyamushumo yashu thi ri vhathetshelesi vhashu wei ndi khou amba uri ro ri ḓo vha vhudza vhathetshelesa vha ri itani vhathu welevho ro amba uri ri ḓo vha vhudza ri tshi dzhena muyani vhathu vhashu ri ḓo vula dzi ṱhingo ngo to ralo ngori ri khou dzi vhona dziṅwe vha khou ri a ntumbuwei ri khou nyaga u amba na ini vhathu vhashu kha vha ri farele mani a kha ri zwi ambe zwavhuḓi nga maanḓa ri ri vhathetshelesi vhashu ri khou ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa ngo thetshelesa ntumbu mapfura mafhungo ndi manzhi zwinzhi zwo ḓa nga to ralo vhathu vhashu arali tshifhaṱo tshavho tshi tshi nga ngade kha vha ḓi humbula zwa uri mudzimu o vha vha sika a tshi khou vha fanyisa na ngade ya edeni hmm? Kha vha ḓa ri khou amba vhathu vhane u tou musedza muthu u vha wo tou humbula tshisima kana tshine tsha khou isa maḓi ngadeni vhathu vhashu vhone vha vha tshi fana na ngade ya phiriphiri nda A zwi tshi khou ralo vhathetshelesi vhashu thi ri ṋamusi ndo ḓi vhudza zwo ri ngoho nga mbilu yanga yoṱhe vhathu vhashu nṋe ndi a takala u vhona vhathu vho no nga vha zwifhaṱuwo zwo no tonga foromo hu na vhathu vhane u to amba ngoho mudzimu a tshi vha sika ndi a zwi funa kana u tshi khou vhona vhathu vhoṱhe vhane vha shuma u ita zwidina hu na zwifhaṱo zwo no nga foromo nda ri khou vha livhuwa nga maanḓa a songo khakhea u ḓiwana ndo vhuya nda ri ndi tshi khou lavhelesa vhathu vhashu hu na vhathu vhane havha haya mabaṱo wavho kana a so tsiri a vha tshi nga matswiyo kana ḓirifuthi vhewe vha zwifhaṱo zwo no nga ḓirifuthi thank you kana vha songo shangwa zwo ri heinoni ndi ntumbu mapfura online radio tshiṱitshi tshine tsha vha ḓisela mafhungo ḓifha nga maanḓa comedy na miswaswo vhathu vhashu na vhathu vha no pfhi vha ya ende a thi khou hana muthu a re na ṱhoho yo no nga banga mudzimu wa vha khou nyaga u sika area ḽa kana thembele ya Jerusalema i ḓisa vhathuni ngori hu na vhathu vhanzhi vha no khou ri ntubuwe thembele ya Jerusalema nṋe ri to i ḓivha zwavhuḓi mudzimu ri ḓo ni itela vhathu vho no nga dzi thembele maṱo a hone o to rali ndaa. Ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri vhathetshelesi vhashu thi ri kha vha ri thome ndi dzhene ndi ri vhathu vhashu ri a thoma ra rengisa ii ri a rengisa hafha vhaḽa vho no khou ri ntumbuwe na zwino nṋe ri nga ḓisa advert ri nga ḓisa khunguwedzelo vhathetshelesi wei a ḓisani tshi kha ḓiphina ngo to ralo vhathetshelesi vhashu tsi ri tshi khou ri ai ngo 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 ri khou vha funa nga maanḓa ri khou vha funesa tsiri. Right, ndi tshi khou ri hai vhathetshelesi ndi khou vha funa nga maanḓa tsiri kha vha ri dovhe ndi ri kha vhone ndi vha ḓisele khunguwedzelo kheyi vhathetshelesi vhashu pfananani Tombstone and Funeral Service vha khou vha ḓisela mafhungo maḓifha sa muraḓo muṅwe na muṅwe ane hana society kana burial society vha pfananani Tombstone and Funeral Service vha khou ri kha vha ḓe vha vhe muraḓo kana vha ḓiite mashaka navho vha ḓa vho fara 120 heyo 100 vha i badela nga ṅwedzi muṅwe na muṅwe nahone vha sa pfuke a ri vha vhudze waiting kana waiting period ndi 3 manzi hafha pfananani vha khou ri khayo 120 ine vha i badela i katela vhone kana miraḓo ya 13 kana 13 wa miraḓo hafha pfananani vha ri a zwi gumi hafho nga ḓuvha ḽa tshiwo hune ra ri vha vha vho shakiwa vha ri vha vha ḓisela zwiḽiwa kana grocery vha vha ḓisela phurogiremu dza 100 vha dovha vha ri kha vhone transporto ndi mahala tombo bogisi na zwinzhi zwine pfananani Tombstone and Funeral Service ya nga vha itela zwone arali vhone vho ḓibaḓekanya navho vha ḓa vha ri ri nyago vha mashaka na vhone a vha ri a ri ṱuweli kule musi vha kha zwililo vha ri vha vha kwama kha hedzi nomboro ndi 071 50 76071 kana vha vha kwama kha 079 607 3213 vhaḽa vhane vha ri ri venḓa ntumbu ri khou ṱoḓa vha pfananani Tombstone and Funeral Service kha vha gidimele Lwamondo hafhaḽa zwa vhavhili fhasi ha tshikolo tsho no pfi Oceans vha swike vha ri ha pfananani Tombstone and Funeral Service ndi vhafhio kha vha ḓiite mashaka na pfananani Funeral Service hu ṋamusi. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thi ri kha vha thome ndi ḓingani heḽi ndi ḓinga ngori ndo zwi ḓivha vhathu vhashu zwo ri vhaṅwe vha ḓivhudzisa vha ri ntumbu wei hayi wei beke ya hone i gai ngori ndi ḽa vhuvhili ri khou nyanga u vha ri tshi khou ḓiphina ri khou rwala matela a kale vhathu vhashu hu sathu ḓa vho vosho hei hu sathu ḓa vho vosho hu sathu ḓa edzi dza mapiano dzine vha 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 khou swoṱa fhasi vhathetshelesi vhashu thi ri ri khou amba matombo musalasala matombo ane vha ṱoḓa u zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ri ḓo vha ri tshi khou dia ri khou ri tsekere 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 vha pfe tombo ḽine nda khou ḓa naḽo ndi tombo ḽine ha na vhone vhaṋe vha ḓo tou zwi pfa zwo ri ya hafhanoni hafhanoni ndo vha ḓela nga tombo ḽine hayi ḽi ḓo vha ita ḽi ḓo vha ita muthu muthetshelesi washu thi ri vha ḽi humbule ḽi tombo ndi amba kha ntumbu mapfura e ḽi tombo vha ḽi humbula vha mbona na nṋe ndo dresa nga nḓila ine ndi way back ama hu na mabatu one a to sedza zwo ri hey ri khou amba uri hu na matombo ane u tshi to hu na hu na mabato ane u tshi to a sedza zwifhaṱuwo hezwi zwo no nga miomva i tshi tsini no sina vhathu vha zwifhaṱuwo zwo no nga miomva i tsini no hey no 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 vhathu vhashu ri nga ri mini zwezwo nda khou vha vhudza zwone vhathetshelesi Zwino vha zwi vhona zwo ri ntumbu hafhanoni o diela thi ndi khou vha funa nga maanḓa vha thetshelesa vhathu kha vha rumele milaedza ri vha ambe na riṋe riṋe ri ambe na vhone thi ri a thina ndavha kana vha khou amba na nṋe vho rwa nga bidzhama kana hu na vhathu vhashu ri tshi aḓela ri songo ambara zwikindi. special star that shines each time I hear that lullaby. There's a special star that shines every evening in your eyes. Yeah. Ooh, special star, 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 special star. Alright. Ndi khou zwi vhona vhathu vha tshelesa zwi ri ndi lockdown mawe mawewe hu khou itea mini Ah, vha khou i humbulela ḓangara yo vhone vha vha tshi ah, iyo special star mango groove kha ntumbu mapfura fm a ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhashu kha ri ḓiphina ngo thetshelesa ntumbu mapfura vha vha a ḽi tshi ḓa ḽi tshi guo gong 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 a vhone u sedziwa ḓangara vha vho renga ḓangara ya four corner he ndi uri muthu hone uri kha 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 engele dzoṱhe dze vha vha tshi dzi ita tshikoloni vha kana dzi shepi dzoṱhe vha tshi to ri square ndi u sokou tou sedza ḓangara i re nga tsini vha ri a ine ipfi square ri tshi khou humela murahu mani vhone ho rwiwa nga black and white dzi tshi khou vhuya nga maanḓa mudavhini hafhaḽa vha khou humbula hafhaḽa ri tshi kha ḓi vha hafhaḽa thavhani moḽo hu tshi kha ḓi tou vha show ground dzi tshi khou vhuya hu tshi khou rwiwa huho a ri khou livhuwa nga maanḓa ndi amba uri ri hafhaḽa ha makhuvha stadium hu tshi khou rwiwa a vhona mango groove hafha ndi kha ntumbu mapfura fm vho ri vhudza zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri vhathetshelesi vhashu ha kha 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 mafhungo kha mafhungo eh kha mafhungo a dzi a dzi way back ha ḓo vha ri khou tou matha matha vha i ḓivha wa lila mufhululu wafha wa piano na katara na mbila wa vhona muthu one tshifhaṱuwo tshawe tshi tshi nga mbila kha vha ḓo zwa uri u vha a tshi funesa mango groove kana hayani vha lidzesa mango groove Ndi kha ḓi tou ri ndi madekwana avhuḓi nga maanḓa vha zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ndo dzhena zwavhuḓi nga maanḓa madekwana ndi khou a dzhena ndi na muya wa lufuno ndi na muya wo takala na vhone vhathetshelesi vhashu tsi ri a ri khou ri kha ri dovhe ri thuse vhathu vhashu kha ri thuse uri khasho i hule nga nḓila ine ya vha yavhuḓi nga maanḓa kha ri thuse nga vha khou zwi vhona na dzi akhaunthu ri khou ri uri vhathu vhashu donate vhathu ri khou tou humbela donation uri tshiṱitshi tshi hule vhathetshelesi vhashu a thi ri ndi uri muthu kha thuse ane zwine a vha nazwo vhathu vhashu vha khou zwi vhona na vhone vhaṋe hei ya ḽeḽa nyimbo ḽo ntwa ḽo nthwaela gong zwino mbudziso yanga ndi uri vhathu vhoṱhe vho no pfhi zwinaḓa khana fhaḽa o vha o to vhea mini ndi amba uri thi vhona zwithu zwo no pfhi zwinaḓa thu thu vhuya nda vhona tshinaḓa na tshithihi tshi tshi fentha hapfi tshinaḓa tsho collapsa he tshinaḓa tshinaḓa nga tshikhuwa tshi pfhi mini a ndi khou nyanga u tou zwi amba nga tshikhuwa tshinaḓa tshi pfhi mini nga tshikhuwa arali ndi khou vha divisa afho vha khou nyaga u vha nga tshinaḓa kha vha mbudze zwo nga tshikhuwa ndi ri mini a ngo to ralo vhathu vhashu kha ri shere kha ri shere kha ri shere hafho um ri sumbedzise na vhaṅwe vhathu vhane vha tou ri ra ntombo ri a dzula hayani ri na dzi thaidzo ri vha ri khou nyanga u tou vhona zwiṅwe zwithu zwa khwine kha vha vha sherele vha vha sumbedze mani vha vha vhudze vha ri ntombo mapfura khoyu thuso i khou ṱoḓea ndi khou amba uri kha vha ḓo ri vhudza tshinaḓa nga tshikhuwa tshi pfhi mini ya a vha ri to zwi amba nga tshikhuwa hey if you are listening or you are watching our show if you are a nothing if you are a nothing I'm saying nothing gonna be big chest what is it is big this chest, chest nothing nothing manother way nothing ando amba zwavhuḓi nga maanḓa thi ndi musi ri tshi khou ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa. A vha ri dovhe ndi vha vhudze zwiṅwe zwithu khezwi. Vhaḽa vhone vha khou ri ntumbu mapfura wee ro ṱuvha u ḓiwana miḓini yashu ri tshi sedza ra tou pfa u nga ri ri makhuwani kana ri heaven. Zwino ha khevha vho makone vhathu vhane vha ḓo vha itela nnḓu yavho vha pfa u nga ri na paradise zwi vho nga vha vho u ḓivha vho dzula muḓini wavho. Hafha ri khou amba nga vhathu vhane vha ḓo vha decoratela sitting room, vha vha decoratela kitchen, vha decorator hafha hu no pfi bus room kana ndi lufhera lufhio na lufhio. Havho vhanna vha ri nṋe nga madzina ndi pfi ME Project, vha khou ri kha vha vha kwame kana vha muṱuku kana vha muhulu kana zwiṱuku kana ndi zwihulu, vha ri vha ita maṱoloṱolo uri vha ḓi wane vho itelwa dzi khabodo kana kitchen unit na zwiṅwe zwinzhi. Vhone vha khou foinela havha vhanna vhane vha ḓo vha thusa zwavhuḓi nga maanḓa a nga nomboro dzine dzi tevhelaho. Kha vha vha kwame nga 076 380 hafhu vha dovha vha ri 78 vha dovha vha ri 39. Ndi a dzi dovha ndi 076 380 7839 vha tshi khou ṱoḓa u vhona muḓi wavho u tshi nga paradise kana heaven. Vha ri vha tshi dzhena khishini vha soko mangala vha khou rabela thabelo yo ri wanga muḓi wo naka u fhira miṅwe miḓi yoṱhe. Hezwi zwi koniwa nga ME Project. Vha dovha vha vha kwama na hanefha futhi nga 076 380 7839. Zwoṱhe zwi koniwa nga ME Project. Zwino wa ri tshi khou amba nga vha ME Project, vhathetshelesi vhashu vha sedze nafho kha page mavhayivhayi a zwithu zwine zwi a tamisa nahone arali vho tshi khou pfhi ndi zwiḽiwa zwo vha zwi tshi ḓo tou pfhi ndi nthe musi vho itelwa muḓini wa nnyi wavho. Ri kha ḓivha navho ngo to ralo vhathetshelesi vhashu tsi ri kha vha ri ndi vha vhudze zwavhuḓi nga maanḓa miṅwe milaedza suyu a ri khuliso ndi Lorraine a ri best life radio ri khou suvha. Ndi dovhe ndi wane muṅwe mulaedza kori a ri nṋe ndi pfhi Phosa livhuwani Phosiwa keep it up good work Hamakuya Phaphama approves ri tshi khou livhuwa nga maanḓa hoyu upfhi G Fox ya ndi G kana ya G Fox Ndivhuwo a ri you have a courage and I like it thank you very much. Muṅwe a ri nṋe ndi pfhi Maswaba i khuthadzo a Magundane a ri yo connecta hafha Gauteng Orange Farm a ri irwani ntumbu mapfura Orange Farm ndi hafhaḽa ri tshi khou pfuka tshiawelo khou livho nga maanḓa Maswaba. Muṅwe mulaedza khou uri nṋe ndi pfhi Ndivhuwo khotsi a o rifha mu okay mukhovha Germiston ri roṱhe hangwani mulaudzi lawless ya a ri ya zwa u dresa nga way back a ri way back i khou mu fara zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu kha vha ri vhudze zwa uri way back i khou vha kanḓa nga nḓila ḓei a ri zwo naka yepi a ri ntumbu ah, hey, hey. A ri ntumbu o ṅwalisa tshikwa tshine thi tshi pfesesi vhathetshelesi vhashu ri nṋe mara ndi ḓo to soko to sipela ndi zwo naka yapi vhathu ashu yapi uri ntumbu mai hey ḓo ri to pfa zwori ri to pfa zwavhuḓi nga zwori vhone vha khou ri mini kha vha ḓo pfa thi to ntumbu a kona u amba tshikhuwa ri ambo ḓi amba a ri ntumbu okay ndi vhathetshelesi vhashu ndi zwo naka yapi a ri ntumbu my cruise a eya ha ndi tshikhuwa a ri thusane hafha vha tshi ṅwala tshikhuwa vha songo ṅwala tshikhuwa nga mupombo wa Afrikaans ndi cruise ndi a mufuna hoyunoni upfhi zwo naka yapi right muṅwe mulaedza wa riṋe ndi pfhi aloni jumbo mudzanani a ri ntumbu ri roṱhe u bva mamelodi muṅwe mulaedza khoyu a ri madzinge magavha dakalo a ri ri roṱhe ende ri ḓo i tikedza heyi radio ndi zwone magavha arali ri tshi kha ḓi vha navho nga u to ralo vhathetshelesi vhashu thi ri ri tshi khou ri kha vha ḓiphiṋe a ri tshi khou ri kha ri ḓiphiṋe nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thi ri Ndi navho nga to ralo vhathetshelesi vhashu, kha vha ri dovhe ndi vha vhudze zwavhuḓi nga maanḓa zwa uri vhathetshelesi arali vhone vha tshi khou amba zwavhuḓi, zwino ri ntumbu ri khou ṱoḓa uri vhone vha ri thuse kha ri sapotiwe vhathu vhashu. Ndi khou dovha nda ḽi emphasize heḽo, ndi tshi khou tou renga ralo ri khou livha nga maanḓa. Hu na vhathu vhashu vhane vha khou tou zwi amba vha ri ntumbu we ri khou tikedza mbekanyamushumo, vhaṅwe vho ri rumela na zwiṱukuṱuku zwine vha vha nazwo vha ri ntumbu we i ṋamusi khashu i songo buloko ya muyani. Ri khou vha livhona henevho, ri khou ri madekwana vhuḓi nga maanḓa thiri. Ndi tshi vhuya luimboni ndi khou vhuya ndi tshi dzhia kholo dzavho kana ṱhingo dzavho, vhathetshelesi vha ambe na riṋe ngo to ralo thiri vha ri vhudze zwo ri ntumbuwe ri khou aphuruva ri gai hafha. Vhone vha khou founa vha tshi khou ita dzindumeliso fhedzi nda vha khou amba vha tshi khou lumelisa vha tshi khou vha farafara vhavhili na vhararu vho no khou ri hai ntumbuwe ndi lumelisa hoyu. Ṱhingo kha dzivhe dzi tshi rumeliwa kana vha ri rumele ṱhingo kana vha foune ri ambe na vhone tsirwi kha nomboro hedzi 072 90 19 831, 072 90 19 831. Ndi afho hune vhone vha nga kona u amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntumbu wei hayi ri ri khou nyanga u davhidzana na inwi, kha vha ri rumele kana vha foune ri tshi vhuya luimboni. Ri khou ṱanganedza ṱhingo dzavho, ndi dza vhathu vho no khou ri ntumbu ri khou lumelisa, kha ri lumelisane, vha lumelise mashaka na dzikhonani. Nda ri a vhuya kha wayback vha ipfa shibaba vhathu vhoṱhe vho tambaho bola arali vho vha vha na mapeta, thi khou ri zwo khakhea, vha re na mapeta ndi vhathu vhane u tou sumbedza zwo ri milenzhe yawe yo vha i tshi khou nyago nga mpapawe ya mbo ḓi vha nga heneyo nḓila. Ri a vha livhuwa ngo to ralo thi ri tshibobo vha vha tshi kona u rwa mapai. Ri tshi vhuya khou ṱanganedza kholo vha lumelisa nda. Ndi musi ri tshi khou ḓiphina nga TKC vhana Beni vhathu vhashu ro vha vhudza zwavhuḓi nga maanḓa ri ri vhathu vhashu we hai kha vha rumele milaedza, kha vha rumele milaedza zwino vha rumele milaedza kha vhashaka vhone dzikhonani nga dzi WhatsApp kana nga mini, vhone vha khou tou rumela ngo tou ri foinela kha nomboro ine ya khou ri 072 90 19 831, 072 9019831. Vha amba na riṋe nga u to ralo vhathetshelesi vhashu thi ri vha rumela nga u to ralo. Vha na thaidzo ya uri vha tshi humbula u bva nga goloi yavho vha pfa vho neta. Zwi a vha dina, nga maanḓa arali i Kia K2 700. Naho hu private kana haya mahulu, TPN a tshi motor repair na Hyundai H1 ri a lugisa. Vha vhona zwi tshi ḓa afha kha maṱiraka. Naho ri a fara hu barani, kha vha founele TPN a tshi motor repair zwino kha 067 391 2610. Vha songo balelwa u shuma na u tshimbila nga hano maḓuvha a nyiledzo. Litshisa uri u livhana na kereke ya ZCC. Kha vha ri kwame zwino. Ri ḓo vha kwamavho. Ya vha zwi pfa na vhone vhaṋe upfhi kha vha ri kwame thiri a ri dzhie milaedza kana kha vha rumele kha vha kha vha foune kha vha ri foinele vha ambe na riṋe vha lumelise vhathetshelesi vhashu thiri nomboro ndi yeneiḽa muṅwe muthetshelesi a si uyu. Nda ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM. Madekwana avhuḓi Ntumbu. Nda nduna. Nda i ndo takala luṅwe ndo thoma u dzhena nga ni a ḓivha. Ehe. Ee ndo tou fara murathu wanga hafha nda swa Lawrence nga hafha Khumbi-Damani ne. Nda. Nda fara na mndala mufana ri khou relaxa na vha khou tou vhona vhone afho vha khou ri takadza vha khou ri mvumvusa na lockdown. Ndi khou tenda ndi khou livhuwa mukomana. Na ri livhuwa nga maanḓa ri ḓo vha sapota zwi ḓo tshimbila zwi ḓo fhedza zwi kha zwihulwane zwi songo tshuwa. Nda nda ri khou livhuwa nga maanḓa mulaedza wavhuḓi nga maanḓa une khori vhathu vhashu kha ri sapote vho i vhona na kha uri kha ri soko posa zwine ra vha nazwo zwi vhe khwinesa. Yeah. Nda vha ḓo vha ḓo vhona vhusiku wavhuḓi mukomana vho ri vha bva gai? Ndi bva Khubvi-Damani ndi kona Tshivhini. Khubvi khefhaḽa right kha vha ri ndi dzhia muṅwe muthetshelesi a si uyu. Muthetshelesi ri khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM ndi madekwana i. Ntombo Mapfura na u ita hani? Ndo takala nga maanḓa vhone vho takala. Nṋe ndo takala Ntombo Mapfura. Ndi khou amba na nnyi a tshi khou fara nnyi kana khou lumelisa nnyi kha vha kwete. Ho gamana vha Jaspero vha fha ḓamani Soweto nga mushumo a thiri. Ndandu na. Ndi khou lumelisa Mulakisto Laki Laki ndi ntwana yanga ndi nayo hanefho i khou thetshelesa Ntombo Mapfura thiri. Kha ri livhuwe. Na boterisi ya vha ndi botha fhaḽani Khubvi ndi driver ya Musina hangeini. Ndandu na. Na vha ri ndi dzhie na Nomeni Banda u bva hanefhaḽa Khubvi thiri. Ndandu na. A thi nga ḓo mu sia Lawrence Lungili muwavho u bva hangeini Tshiseluselu a thiri. Zwi a takadza hezwo. Ndo ṱuwa Ntumbu Mapfura. Nda muthetshelesi ḓuvha ḽa vhuḓi muṅwe muthetshelesi a si uyu ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM ndi madekwana i. Ina. Nda. Vha ri mini vho Ntombo Mapfura? Ri khou suvha na vhone muthetshelesi. Hai ri roṱhe ri roṱhe nga hafha Rodipoto. Rodipoto zwidimelani. Ndi hanefha huna huṅwe Ntombo Mapfura. Nda vhanna vha sa vuwi nga khuvha vuwa nga khutshukutshu ya zwidimela. Ah Ntombo vho ṱangana na Ndedzo wa Muofhe nga hafha Rodipoto. Khoyu Ndedzo. Ya. Ndedzo ndi khou faneliwa musi afho. Hei, ha ndi khou vhona. Ndi ndi way back ya kale. Ri khou livhuwa Ndedzo vha vhudzeni zwe way back kha ḓi vhuya kha Ntumbu Mapfura. Ntumbu Mapfura FM. Kha vha lumelise afho. Ndi kone u lumelisa mukegulu wange vha vhunga gondeni vha ri ndi vho nyamuka maḓi. Khezwo. Vha vha vhunga ngei. Khezwo. Ya na muthu wavho tshi ndi ḓo muofhe. Khezwo. Na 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 khaladzi ya tshi ndi ḓo muofhe ndi thabelo muofhe. Khezwo. Ha ndi khou livhuwa Ntumbu Mapfura. Ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa nga maanḓa muthetshelesi. Kha vha vha vhudze uri vhathu kha ri sapota tshiṱitshi tshi hule thirwi. Tshi ri khou sapota tshi khou tou hula. Nda, kha vha ri dzhie muṅwe muthetshelesi a si uyu. Nda. Muthetshelesi ri khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM. Ndi madekwana i? Nda nda Ntumbu. Nda, hu rini? Ha ri ndi vhusengeo mani mapfura ma. Ṋamusi ndi dzi ndumeliso, vhone vha nga ri mini vha tshi lumelisa? Eh, ndi khou tou lumelisa eh, vho Lukhwareni vho no dzula nga fha Tshikweta. Khezwiḽa khezwiḽa vho Lukhwareni. Thetshelesi. Vho dzhena maḓini havhanoni vha khou dia tshangege vha fhedza vha rwa vha nwela khothe zwo luga vha tshi bambela vha funa u ambara matshupu a hone uri vha songo nwela khothe muṅwe muthetshelesi a suyu khou lila ndi madekwana kha Tumbu Mapfura FM madekwana Tumbu vho ṱwani muthetshelesi Vha vuwa ndi vhutumbu. Kha vha vha fare ri ḓo pfa afho uri vha khou ri mini. Vho fara madala na vhoramudzuli afho. Madalan. Foinela mkhulu. Nra ha u khou ḓifha khashoni vhathu vha khou ḓiphina vha khou ḓiphina hani afho. Foinela mkhulu ngisakhuluma nomntombi la. Ya oh, kuthini kunjani kaka lapha kashela khona yi? Hayi ne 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 ngikhuluma nontombo lana semsakazweni mkhulu. Hayi siyabonga kakhulu sesigezile mina. Siyageza. Lapho ntombo. Ya, okay vha ri thengwa muthetshelesi. Muthetshelesi ndi khou vha ṱanganedza kha ntombo mapfura ndi madekwana yi. Madekwana vhuḓi ntumbu no vuwa hani? Hai zwavhuḓi nga maanḓa ndi khou amba na nnyi? Na Lucky Musheja afho no wanala Tshauleni na khotsi anga Mudzhesero. Nda kha ḓo vha fara boy boy. Ndi khou ndi khou lwelisa na Sibasa vho kha ḽa Gamani. Nda. Nda. Kha zwa ri muṅwe muthetshelesi a soyu. Ndi khou vha ṱanganedza ngo to ralo kha ntumbu mapfura ndi madekwana hi. Ee ntumbu. Nda. A ri mini na? Hai kwetu kwetu. Ha nṋe ndi khou ḓiphina man. Kha vha ḓo ri vhudza man vha khou ḓiphina nga mini ṋamusi? Ha, ntumbu nṋe ndi dzula ndi khou pfa ntumbu mapfura FM everyday ndi mashavha vhuswani u bva hafha Pitori. Khezwiḽa yo mbo ḓi tou ṅwala ri tswane vhathu vho no pfi PTA. A huna na zwiṅwe ntumbu. Ra vha nga vhudza mini vhaṅwe vhathu uri vhathu vhashu kha ri sapote tshiṱitshi tshi hule mani ngoho. Ee tshiṱitshi hetshinoni ntumbu zwi kone zwa khou takadza ngori tsho fariwa nga ṅwana muṱuku hezwi a ri zwi sapote zwi hule zwi vhe zwi dovhe zwi vhe ngudo kha vhaṅwe vhana. Ndaa kha vha ḓo vha fara vha re mahayani ngei Venḓa kana vha re hanengei hune vha vha hone. Ḓe ima ndi to thoma nga u fara tshitukana tshanga tshone tshi nthihi nḓivho. Nkhoyo ḽa nḓivho. Ah, nḓivho tshi tshi takale nga maanḓa mani. Ndi sa hangwi dukana ḽanga, ndivhuwo, si dzhie, ndi mada wa ngoi. A khezwo na ine a takale. Ee, ndi ntombo ndi lumelise nga vhonyawa mani. Ai vhonyawa vha ḓo vha hone ḓo ḓo ri pfi vha ḓe vha die dzikarati khashoni. Ee, vhonyawa vha ḓe vha die karati ntumbu. Khezwo irani ndi dzhiṅwe muthetshelesi uyu. Ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM ndi madekwana muthetshelesi. Ah, ndi madekwana avhuḓi Ntumbu. Nda vho ṱwani. Ah, ne ro ṱwa ri vhusengeu. Ai a huna na mini kha vha ḓo vha doba mani vha ri vhudze uri vha khou bva vha gai. Ya, ndi khou ṱoḓa u tou doba vhavhili nyana afha ndi khou ṱoḓa u doba Mahlatsi Motswana u bva Polokwane hafhaḽa. Khezwiḽa Polokwane Mashatsi. Ee, muṅwe ndi Takalani Khwamula u bva ha Kutama nga ngei. Khezwiḽa o fariwa Kutama. Ee, hai nda ndi khou ngo tou doba vhevho vhavhili fhedzi man. Ri khou livhuwa nga maanḓa muthetshelesi washu vho no khou ri haiwa khasho ri khou ri khou i hudza khezwo. Hai khasho ri khou i hudza ri khou ṱuwa nayo ntumbu. Kha ri sapote nga zwiṱukuṱuku zwine ra vha nazwo ri tshi khou ita uri mushumo u ye phanḓa. Kha vha ndi dzhiṅwe muthetshelesi mukomana. Ndaa. Ndi khou vha ṱanganedza kha ntumbu mapfura ndi madekwana muthetshelesi. Ntumbu mapfura FM. Ndanduna. Uri ni ntumbu. Hoyi dududu ndi ya mini ro ḓi takalela. Vha khou amba na Nkhumeleni u bva hafhanoni Pretoria Sunnyside. Khezwi ḽa House 22. Khezwo ndi khou fara vho Godfrey Ramanyeni u bva Polokwane. Nda. Na thuso mutshwalutshwalo hanefhaḽa u bva Polokwane. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndi khou ri kha i rwese Ntumbu Mapfura FM. Ndanduna ri khou livhuwa nga maanḓa ri khou ḓi amba ṋamusi ri khou ombedzela mafhungo uri vhathu vhashu kha ri thuse tshiṱitshi na dzi akhaunthu dzone vhathu vha soko ri Ntumbu we khedzo data khedzo mini zwo luga hezwo mukomana. Alright khezwo ndi musi ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri khou ḓi vha ṱanganedza ngo to ralo vhathetshelesi vhashu ri khou dzhia vha kha ri lumelise thirwi ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM ndi madekwana i kha ri ambe vha muyani muthetshelesi ye nda nda ohoho ri khou pfa upfhi tshiḓule tshino na tsho ngo fhanduluwa zwone fhedzi mara zwi a takadza zwi a takadza arali vhone vha tshi khou ri ntumbu ri khou ḓiphiṋa kha vha ri rumele um kha vha ri foinele vha lumelise mashaka na dzikhonani ngori vhaṅwe vha khou vha vha khou thetshelesa mbekanyamushumo vho ṱuwa vhomakhulu wavho vhaṅwe vha tsha ḓo zwo ri mavhenda vhomakhulu no tou itisa hani fhedzi a khou ṋaṋa ngori a vha khou lumelisiwa ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu kha ri rumele milaedza vha ri vha lumelise kha nomboro hedzinoni dza 072 9019 831 vha ri kwame a nga u tou ralo vhathetshelesi vhashu thi ri ṱhingo ro dzi lindela kha vha foune vha lumelise nṋe ndi kha ḓi vha navho ngo tou ralo ndi kha ḓi pfhi ntumbu mapfura nga u tou ralo vho thetshelesa ntumbu mapfura fm nga u tou ralo thilo na mini um ndi khou ri ndi kha ḓi vha ṱanganedza ṱhingo kha dzi ḓe nda ndi khou vha ṱanganedza kha ntumbu mapfura fm ndi madekwana i Uri mina ntumbu mapfura ndo ṱwa zwavhuḓi nga maanḓa vhone vho ṱangana na tshifhiwa maka u bva milwani vhafha khezwiḽa mailiwani ndo ni ṱanganedza tshifhiwa ha vha khou kwati nṋe ndi ṱhireke ḽo thoma ndo vha ḓi panga ndo wana madzhika oṱhe a khou tou a khou dentsa ri kha ḓi vhuya nga ḽiṅwe ḽihulu iḽa dzi tululu tululu ra ri khou livha nga maanḓa kha vha ri tshe muṅwe muthetshelesi a si uyu ndi khou vha ṱanganedza muthetshelesi kha ntumbu mapfura fm ndi madekwana i ndi ri njhani na hayi ndi fukile ngopfu ni pfukile ha ni fukile ngopfu ni vutisa wena hayi i thomas la pitori ne ya swi kahle sweswo ya muni va teka hayi ngopfu u xeweta mani na mani or va swi twa ku ri wena wa va hleketa le kaya u xeweta mani na mani Thabiso a Sunnyside mzala wa mina ya hayi va yi rini ne a va heleleni a xikulu xitichi boti a xikulu xitichi boti ta yi sapota ni ya hi swona sweswo yi tsakela sweswo sweswo hi mhaka ya kahle because wa swi vona tiakhawunti ti faka kwalano ku ri vanhu wehi E sapoteni hi switsongo na switsongo u va na swona. Ma swi vona hayi ta sapota buti. Ha ya khensa buti wa mina i ri teke ku khole yin'wana. Nda ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura ndi madekwana i. Ntumbu Mapfura hu ri ṅwana mukala. Ndi khou livhuwa nga maanḓa mukomana wanga. Ee, ndi Norman Zitoro Manyama u bva nga hafha ha Mulima. Khezwiḽa ha Mulima mbudzi tshena ya penga penga. Ha Mulima mbudzi tshena ya penga penga ṅwana mukala. Khezwiḽa vha ri nga ri mini vha khou lumelisa nnyi na nnyi? A vha ri ndi vha fare ndi vha lumelisa ṅwana mukala ndi khou lumelisa Tshepo Maṱuwa muṱhannga wa ṱhoho khulu bva ngei saidi dza Mabidani. Ee ntumbu hawa ndi ḓo dovha hafhu nda fara murathu wanga ndi sedzisane si soko dzula khou smaila. Ni khou ndzhigilita zwone ṅwana mukala ndi khou livhuwa. Way back i khou vha farani? I khou mpfara zwavhuḓi badi ṅwana mukala ndi khou ḓala nga mazaza. Ah, ndi khou zazamela vha ri ndi ṱuṅwe muthethe. Okay. Ya, vhone vha nga ri mini vha nga sapota khezwo ri khou amba vhathu uri ei vhana ri tikedze ko to ralo thi ri nda. Ri ḓo ni tikedza ṅwana mukala ri dzhigiliteni mani. A vha ri ndi thome ndi ṱuṅwe muthethe sa suyu. Kha ri lumelise afho ndi madekwana kha Ntumbu Mapfura. Nda vho Ntumbu. Nda. Vha ri mini fhedzi. Ro takala nga maanḓa vhone. A ri grand ma. Eh. Vha khou amba nga tshitshavha u bva hafha Vuwani. Khezwiḽa tshitshavha u bva Vuwani. Eh a ri ro ṱalela vhone hafha ndi vho ḓo lumelisa muṱhannga no pfi Thendo. Thendo khouḽa wa gai? Thendo hafha Vuwani hafha ḽa Real Painting. Okay, ndi vhakwevho. Ndi vhakwevho. Vha vhudzeni uri khasho kheyi ri khou vha ṱoḓa vhakwevho. Vhakwevho ro founa na nga founu yavho hafha. Ah, vhakwevho vha fheni ri vha lumelisa vhakwevho. Ola. Vha ri mini vhakwevho? Tsha ntombo na ri mini fhedzi. Ah, eh, khou ṱoḓa zwiḽiwa vhakwevho. Ha ni khou dina ni khou ndi mushumo wavhuḓi ndi khou zwi vhona zwine na khou itea fara ni khou ralo. Hai, a huna na zwiṅwe vhakwevho kha dzi ḓe dzi khunguwedzelo mani vhakwevho. A huna problem mfana wanga. A ri khou livhuwa kha ḽilali afho vuwani vhakwevho na vhaṅwe vhathu vhoṱhe. Sure. Nda nda. Hola. Nda. Mthetshelesi ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM ndi madekwana i. Ye nda. Nda we. Yo. Hello. Ye nda ye nda hurini. Ndi hone ndi vhusengeyo Ntumbu Mapfura. Khezwo mapfura na inwi khaladzi yanga ni nga ri mini fhedzi ni khou lumelisa nnyi na nnyi. Ndi Sikhwivhili Jessica, ndi khou lumelisa khotsi ya ṅwananga Fulufhelo Sikhwivhilu. A o funwa. Na Mpho Sikhwivhilu. Na Sikhwivhilu Mpho. Ri khou tou vhona Ntumbu hafha ndi na khotsi a vhana. A khezwo khotsi a vhana kha vha ḓiphiṋe vha khou suvha nga Ntumbu Mapfura FM. Ri khou suvhelela. Ee ri khou livhuwa nga maanḓa ri tshedza Bloemfontein. Ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM. Ee nda. Bloemfontein. Ee vha ri mini fhedzi. Ri khou livhuwa nga maanḓa ndi khou amba na nnyi hafho. A ni khou amba na Thakhani. Thakhani ai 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 vha Thaxoso. Kha vha dobe ṅwana mukomana wanga. Ee vha ri mini fhedzi. Kha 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 ri khotsi munene. Ai ee khotsi munene vha ri mini fhedzi. No ṱwa boy boy. Ee a ri khou sapota. Kha ri sapota kha ri sapote boy boy zwithu zwi tshimbile mani. Ya vha ḓo pfa nga nṋe vha ḓo pfa nga Kha ri vhone henefho i vhona na akhaunthu i khou tou amba uri a khotsi munene khezwo vha khou ri thuso. Ha ri ḓo vhona ngazwo. Kha thome a lumelise vhathu hangei yani ngori vhaṅwe vha ḓo vha vho muhangwa vha si tsha mu humbula ngori na mandebvu a khou tou vhonala zwavhuḓi ṅwananga. Ee a ri khou lumelisa vho Moses na vho Freedom. Khezwiḽa ndi Sheza Boy na Freezer. Ee ni a zwi ḓivha. Kha ri ndi dzhie vhaṅwe vhathetshelesi si avha. Ntumbu Mapfura FM ndo vha ṱanganedza muthetshelese. Ee Ntumbu Mapfura. Nda ndi na. Ah, vho dzhena Lwamondo fa u kwamana maragalala vho Ntumbu Mapfura. Lwamondo gai? Lwamondo Tshivhane. Hezwiḽa vho maragalala. A huna na zwiṅwe Ntumbu Mapfura. Ah, vhone vha takadza ngori vha soko gidigidi vha vho swika khasho ni hanefha mvelaphanḓa basically. Okay Ntumbu Mapfura. Nda ndi na vho marwagi. Ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM vha khou ri mini muthetshelesi? Nda nda Ntumbu. Vha na laki ngori zwa zwino kha dzindumeliso vho vha muthetshelesi wo fhedzisela. Ndi khou livhuwesa Ntumbu. Kha vha ri vhudze. Ndi Sam Danger Tavern u bva nga hafha Raliphaswa Ntumbu. Kha vha ambe na nṋe vho Sam Danger. Ndi khou lumelisa vhananga Ntumbu na mufumakadzi wanga Ntumbu. Ha vho Sam Danger. Ndi lumelisa mufumakadzi wanga no no ṱhavhiwa Ntumbu. Ndi khou tenda vho Sam Danger. Ndi lumelisa ṅwananga Mvelelo Ṱavhiwa Ntumbu. Ndi khou livhuwa Vho Samudenja. Ndo fhedza Ntumbu, ndi ri ni vhe na ḓuvha ḽavhuḓi Ntumbu. Ri khou livhuwa vha nga vhudza mini vhathetshelesi a ri tikedze vho zwi vhona ro anḓadza zwithu hafhaḽa ri kha ri sapote mani Vho Samudenja. Ndi nga vha vhudza uri nthu heinoni kha iye phanḓa Ntumbu, kha iye phanḓa nthu he Ntumbu. Vho Samudenja we ndo livhuwesa kha vha ri ndi tshe muṅwe muthetshelesi Vho Samudenja. Nda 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 Ntumbu. Nda Samdi. Ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM ndi madekwana i. Enza. Ndawe vha muyani muthetshelesi. Eh, Ntumbu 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 Mapfura, Ntumbu Mapfura. Kha lumelise buti. Uri mini Ntumbu a khou ita mushumo wavhuḓi Ntumbu Mapfura. Ndi tshi khou amba na nnyi u bva gai we? Ah, u khou amba na Edi henengei Musina Ntumbu Mapfura. Ee, ha ite mushumo wawe mukosi mnene. Yeah. Ri khou livhuwa nga maanḓa khezwo ri kha ḓi vha navho ngo to ralo vhathetshelesi vhashu ri khou livhuwesa vhoṱhe vhe vha rumela milaedza heyi ha ndi khou dzi vhona dzikhondo Ei, hu khou itea mini hafhanoni a tsho yo dzhena hafha okay right ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhathu vhashu ndi khou livhuwa nga maanḓa thikhedzo ine vhone vha khou i rumela vhathu vhashu vho no khou ri ntumbuwe ri khou lumelisa vhaṅwe vha khou rumela nga dzi whatsapp vhaṅwe kha vha inbox hei radio a vhone Ah, mara eh, nga nḓila nga nḓila nga nḓila ine nda sasamela ngayo vhathetshelesi vhashu tiri ndi khou zwi funa nga maanḓa kha vha ri thome ndi ndi homolose nga nḓila ye kha madzaho vha songo hangwa zwori kha ntumbu mapfura fm vha songo hangwa zwori ri kha ḓi vha na dzikhunguwedzelo dzavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu we havhanoni vha pfananani funeral kana pfananani tombstone and funeral service vha ri vha khou ḓa kha vhone nga haya mafhungo a takadzaho nahone nga tshifhinga tsha musi vha tshi ri vho zhakiwa vha pfananani vha ri vhone vha khou dzhoina nga 120 120 ine ya vha i tshi khou katela vhathu vha fumiraru kana 13 wa vhu 13 ndi vhone hune hafho waiting period ndi 3 manzi mm. nga pfanani tombstone and funeral service vha ri kha yeneyo arali vhone vho zhakiwa vha khou dovha vha ḓiphina nga mafhungo hayanoni vha khou vha ḓisela grocery vha khou dovha vha vha ḓisela futhi na zwidulo mufu wavho u vheiwa motsharani vha vha itela tombo bogisi vha dovha vha fhafha na transport mahala kana zwo itea gai vha ri vha ya swika muthu ndi wa ndeme ha pfanana ni tombstone and funeral service zwino ha vha vha wana kha nomboro dzi tevhelaho kha 071 507 6071 ndi vha pfananani tombstone and funeral service ndi hune vha pfananani vha khou ri kha ri ḓi ite mashaka navho ri tshi tou bva hafho kha vha pfe ndi a zwi ḓivha zwo ri vhone vha wa ndeme kana vhaṅwe vha amba vha ri ntumbuwe ro ṱuvha u pfa zwithu zwi ḓifhelelaho nga hetshino tshifhinga tsha lockdown zwino vhathetshelesi vhashu vhone vha khou ḓiwanela vha khou ḓiwanela ndi munati atsha kana phila kana palace munati atsha 1 kg heyi atsha ndi ya vhuḓi kha vhathu vho no khou nyanga u pfa muḓifho lulimini nahone vha pfa vho fushea palace munati atsha 1 kg nga 30 rand ine vha khou wana flavors dza hone dzo nga u fhambana vha khou wana ya plain garlic mild hot extra hot ndi atsha plain garlic mild hot extra hot vha vha wana nga nomboro hedzi 065 98 97 866 i ndi hedzi 065 98 97 866 ndi phalis munati atsha ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhashu dzikhunguwedzo dzine ra khou vha nadzo thi ri vhone vha dovha vha gidimela kha pheidzhi yashu thi ri ndi hanefhaḽa hune vhone vha ḓo kona u dovha vha zwi vhona zwori ri khou amba nga zwithu ḓe thi ri vha songo zwengwa zwavhuḓi nga maanḓa zwori vha kha ḓivha vho thetshelesa ntumbu mapfura fm vhathu vhashu ndi tshi to vhuya luimboni ndi khou vhuya ndi tshi vha ḓela haḽa mafhungo sea Haḽa mafhungo hone vhone vha ḓo vha tshi khou tou ita mini vhathu vhashu ndi khou humbela zwo ri arali afho havho hu sa ṱoḓiwi phosho ndi khou humbela uri vha ṅwale vha phosho zwino he arali vhone vha tshi khou ḓivhudza zwo ri ntumbu we ndi khou ḓiphiṋa nga ino mbekanyamushumo ndi hanefho hune ra vha hone thi ri vha ṅwale vha phosho vha mbudze vha ri ntumbu we ho vha na nyiwa vha khou ita phosho ngori ndi khou vha ḓela na tombo ndo vha vhudza zwo ri heḽi ḽa vhuvhili ndi ḽa way back zwino luṅwe luimbo kholu hey kha vha ḓo tou pfa heḽi ḽinyimbo a vha ḓo ḽi pfa a si ntumbuni ai ḓo vha phamukanya kha ri livhuwe nga maanḓa vhathu vho rumelaho na milaedza vhone vha khou founa vha khou ri ntumbu we ri khou ḓiphiṋa hu si kale ri ḓo vha ri khou ita zwezwi ndi way back kha ntumbu mapfura fm ndi amba uri vha zwi pfa na vhone vhaṋa zwo ri ndi musi ri tshi khou gombodza ri khou gombodza ndi magomboza ri tshi khou ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa hei pfi ntumbu mapfura fm a ndi amba uri vhathu ashu u tou zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri nga ṱhadzo maitele dzi tshi nga eh, tshikhopha Eh, ndi amba uri vha tou zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya dzi vha dzi tshi khou bumudza ri roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa kha ntumbu mapfura fm a huna na mini thi ri a ri ḓiphina ngo thetshelesa ntumbu mapfura ngo to ralo eyane holu luimbo ndi a lu funa nga maanḓa hei holu luimbo ndi musi ri amba uri eh, vhathetshelesi vhashu vha tshi khou tou zwi vhona na vhone vhaṋe zwa uri hu khou rwiwa step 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 vhathu vhashu hei vhathu vhoṱhe vho no ita saintsi a vha koni u ita tshiṱepe thi khou ri vhone vhathu vho no ndi uri saintsi na tshiṱepe a zwi yelani one step one step ah. Hai ndi a zwi vhona zwo ri ndi matshakatshaka fhedzi hafha arali kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa kha ri madekwana avhe avhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thi ri khou livhuesa vhoṱhe vho no khou ri ntumbuwe hai nṋe ri khou ḓiphina vhathu vhashu hafhaḽa tshisaulu thi eh hu na zwithu zwo no pfi magwangwangwa a thi khou ri na vhathu vho no ḓi yelana magwangwangwa zwino magwangwangwa a thi khou amba mini magwangwangwa ndi khou amba magoloi anea a nonga ndi a kale kana magoloi avho kana ḽi ḽi goloi ḽi tshi pfi ndi gwangwangwa vha khou ri vha ya ḽi vhuisa ḽa dzula zwavhuḓi ḽa petulula arali u tshi khou pfhi ndi muthu u tou vhuya a tshi nga u na figa o moduliwa o diwa nga nḓila ya khamadzaho manakanaka dzigoloi dzavhuḓi vha khou ya hafhaḽa tp and atshi motor repair tsini na kereke ya zcc vhathu vhashu havhaḽa vhana vha na vhutsila na hanevha vha re na maṱiraka vhathu vhashu kha ri ḓo tou thoma ri tou ya haningei vha vhone zwine nṋe nda khou vha vhudza zwone thi magwangwangwa thi khou amba uri vha songo isa basigira hu khou ṱoḓwa hanea magoloi vhone khou ri ntumba heḽi ndi a ḽi rengisa ndi gwangwangwa a ḽi ḽi vho lidza mufhululu Zwino ri khou ri vhathetshelesi vhashu wei hanefhaḽa TP and Archie motor repair hafhaḽa Tshisaulu khou amba uri tsini na kereke ya ZCC vha songo khakha vha dzhena kerekeni vhathu vhashu ngori khou pfhi vhathu vha songo dzhena vha songo ya dzi kerekeni nga guma ngori vha ḓo hangwa vha ḓi wana vho dzhena kerekeni vha songo vhuya vha khakha hu khou pfhi a ri dzule mahayani ndi khou amba havha re na maguloi a magwangwangwa kha ri haningei hafhanoni ho lugiswa dzigoloi nga to ralo vhathetshelesi vhashu thi ri he ndi tumbu mapfura kana he ndi tumbu mapfura fm kha vha ri ndi uri ndi a vha livhuwa vhathu vhashu vha zwifhaṱo zwo no nga zwikoli arali vha silenda nṋe ndi a vha fanyisa arali hu tshi khou pfhi ntumbu we litshani u fanyisa vhathu nṋe ndi a mu fanyisa muthu wa silenda ndi nga soko tou ri mukope ndi tsumbo ndi ri mukope ḓo ima hanefho thi ndi amba uri ndi vha ndi songo khakha u luka famalia u luka famalia vha vha tshi yelana na mukope Vha na thaidzo ya uri vha tshi humbula u bva nga goloi yavho vha pfa vho neta? Zwi a vha dina, nga maanḓa arali i Kia K2 700. Naho hu private kana haya mahulu, TP and Archie Motor Repair na Hyundai H1 ri a lugisa. Vha vhona zwi tshi ḓa afha kha maṱiraka, naho ri a fara hu balani, kha vha founele TP and Archie Motor Repair zwino kha 067 391 2610. Vha songo balelwa u shuma na u tshimbila nga hano maḓuvha a nyiledzo. Ri tshi saulu u livhana na kereke ya ZCC, kha vha ri kwame zwino. Ri ḓo vha kwamavho. Vha vha zwi pfa na vhone vhaṋe ro to ri to khwaṱhisa vhuṱanzi vhathu vhashu ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa nda ri vhathetshelesi vhashu u ḓiwana havho vha khou thetshelesa ntumbu mapfura fm ndi zwa vhuṱhogwa ngori muthu muṅwe na muṅwe u vha tshi khou fana na, na lofo ya vhurotho arali vhone tshifhaṱo tshavho kana ḽiṱo ḽavho vha ri vha tshi sedza kha ri vha na bakla proof vha ri vha tshi ri ṱhoho vha pfa ṱhoho i tshi gu kha vha zwi ḓivhe zwori ndi zwe mudzimu wa vha khou zwi ḓivha zwori lofo kana tshinkwa tshiṱanu tsha zwa yesu hezwiḽa o vha a khou sika zwithu zwi tshi to rala vha songo sema muthu kana u kwatela muṅwe muthu ngauri ndi zwe mudzimu vha vha tshi khou ita vha na purpose uri ho ṅwana a sa vha na ḽiṱo ḽihulu a nga fhedza a vha tswotswi thi khou ri vha vhuṱono nga mevhuḽu vho khakhea lini ae vhathu vhe vha vhuṱono nga mevhuḽu a ḓivhani zwori hai no vhofholowa a ta khou ri mudzimu sika a tshi ḓifanyisa muthu ndi zwone mara vho vhumevhulu vhuṱono vhu vhuṱukuṱuku ho no nga fukhada vhathu vhashu ndi ri mini ri khou ni ṱanganedza ande murare vhone vha ri tshi khou sedza muthu vha wana a tshi khou vha seisa kha vha see a tshi vha vhudzisa uri vha khou sea mini vha ri ndi khou sea tsiko ya mudzimu enda haḽa mafhungo ri vha vhona ntumbu mafra the way how things goes on i mean the way how god created people they look in a different way you look alike you know if you look alike like a eh, like a lock of a, a, a draw eh? if you look you see your head or your foreface is look like a, a, a lock of a, a draw Just thank God and say, God, yeah, you are right. I am the lock to open the, the, the heavens door. Yeah. Ka ka vha mu livhuwe. Ri a zwi vhona vhathu vha zwifhaṱo zwo no nga dzi loko. Mudzimu vha khou zama uri vhathu vhashu ni ḓo lokolola. Mara ni vhone muthu hone. Hey, ndi khou uri ndi Ntumbu Mapfura FM. Vha i vhona vhathu vhane vha mabaṱo u rali vhathetshelesi vhashu. Hey, mabaṱo one aya no nga vho Ntumbu thi. Yeah. Just imagine vha na vha na ḽiṱo no nga ḽa ntumbu ngo to rali kha vha mbudze zwori vha wa vha wela fhasi vha khuzuwa kha vha mbudze zwori mitha ndi ngana dza banditshi vhathu vha ri vha tshi tshimbila kana hune vha vha hone ri khou amba uri hu khou pfhi u thoma nga dzi wani u nga sokou tou pfhi mahalwa nga vuwa vhathu vha tshi khombela uri vhewe vha maṱoho drink safety or safely vhathu vhashu Mind of the nurses and the doctors ende amba uri muaro wa dethele ḽingafha muthu hone a tshi nga uri ṱhamusi u to shuma u to ṱomba mahafhe nga ṱhoho hai ndi amba uri vhathu vha just thank god the way how you are ndi amba uri vhathu vhashu ndi tshi khou amba ngo rali vhathetshelesi vhashu uri ndi khou vha funa nga maanḓa ri khou livhuesa nga maanḓa vhathu vho no khou ri ntumbuwi ri khou rumela mulaedza nda hu na o musidzana kana hoyu sesi nyalunako vhathetshelesi vhashu ho musidzana ndi mufuna nga maanḓa ndi a to tama arali vhathu vhane vha nga ḓiwana vha tshi khou nyaga u tama u naka arali vha sathu naka hei kha vha ḓo bva hoyu ndi nyalunako wa venḓa hei arali vha vha uri ni vha thetshelesi ni madekwana ndi kwamba uri arali vhone vha tshi khou tamba u naka kha vha litshe u hovhelela zwithu kha vha ḓisendedze tsini na muthu vha nge luafiafi vha ḓo vhona uri vho nakisani kha ri fhululedze hoyu sesi kha ri muthuse kana a ri mu ṋekee zwanḓa u pfhi kha nthu ine ya pfhi uh, pigant vote vhathu vhashu ndi khomba eh, contest hashtag 38 faith maimela ho musidzana ri khou amba uri vhathu vhashu kha ri ḓo mu voutela vhathu vhashu zwithu zwi naka ro tou thusana ro ṱanzwana zwanḓa ndi a i dovha ho mudzana u pfhi faith maimela kha pigant vote ngauri ndi nyalunako wa muvhona na rokho yo dzula u tonga ri ṱhamusi u tou vha statue a tsina ndi muthu vha nga mu gidimedza nga ngwa ya tshipuraki vha ḓo zwi vhona zwori heiḽa rokho i khou sumbedza zwori ndi khou ṱana lunako lune lwa tea u voutheliwa mhm. Zwino kha vha dzhene kha link ngo to ralo na kha pheidzhi yashu vha zwi vhona na vhone vhaṋe zwori vho nyalunako vha hone hafho hei livhuwa nga maanḓa ndi khou dovha nda emphasize heḽi fhungo ḽo ri guys if you have got something in your pocket you know if you wanna be something you rich you mean like people who got something in their pocket guys share with us eh? donate have some donate because we have got a what's so called an account is like a pocket of funding you know so we want to improve our studio I want, I want to, we want to have some improvement here in our station you, you know what I'm talking about eh is there somebody who is listening what I'm saying you, got, you have to I don't I don't say you should take, give us how much but whatever you see that yeah it needs me or it needs me to give just give you know something else let me go around and tell you that I love you you know ah, ya, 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 na ntumbu wa kona tshikhuwa he vhana nṋe nda ndi khou ḓinyadza he vhana vha songo ḓinyadza ndi khou amba uri vha songo ḓinyadza eh, eh, vha songo ḓinyadza nga to ralo kha vha ri thome ndi vha vhudze zwavhuḓi nga maanḓa zwori ndi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa ndo vha vhudza zwori ṋamusi hmm? ri khou amba nga mafhungo a way back ḽiṅwe tombo kheḽi vhathetshelesi vhashu ri ye muzikani vha pfe vha pfe vha pfe he radio i ya rwa he nda matombo haya o ḓalesa a muvango ndi khou suvha kha ri approve Motlana ga ke itse sepe botlhogo putswa ba lekile ga re tela ntshupetse tlhoka la tsela tsela e motsopo dianaka tsa tlholo tsela kgopo seja mephato e tsile letsholo bo morwa loso le dirwa fela so this year motswako is wicked tarantella a ke vibe back like a tarantula le seja tlhapetse re aparetse kobo ya bosetsi ba lela seana marena kobo ya bogosi le bo semang ba ipala mabala nkwe bo mankge maitsana opela dikoma rutwe. Ah, ndi musi ri tshi khou ḓipina vha ipfa ndi way back mani hayi nda ṋamusi kha vha ḓo tou pfa mafhungo a ḓifhaho. Ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa, vha tshi kha ḓi vha vho thetshelesa ntumbu mapfura ndi madekwana avhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu we a ri khou livhuwa nga maanḓa. Maṅwe mafhungo a siaya hayanoni vha ḓo a funa i. A kha vha ri dovhe ndi vha vhudze zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu vha Ntumbu Mapfura FM. Ndi hezwi nṋe ndi tshi zwi amba ndi ri vhathu vhashu rumelani dzi advert kha ri sapota vhana vha miyanga mani zwithu zwavhuḓi zwi a ḓi sumba maṅwe mafhungo avhuḓi a si aya. ME project how small big we are to make a different. Zwiṱuku kana vha muhulwane vhathetshelesi nga u tou ralo zwine vha nga zwi ita vha tshi itela vhone ndi vha ME Project mafhungo khea vha ri vha vha khou vha itela dzikhabode, ceiling, vha vha itela na dzi bathroom, khishini, bedroom na zwiṅwe zwinzhi ndaa. Vha ri muḓi wavho u ya shanduka u vha paradise kana ra ri u a vha heaven. Zwi vhonala nga mini? Vha ri kha vha vha foinele vha ḓe vha vha decoratele muḓi wavho. A vha bve vha vha wana kha 076 38 078 39. Ndi a dzi dovha, vha khou vha wana kha 076 38 07 839. Ndi ME Project vha tshi ḓikhuza vhone vhaṋe vha ri how small big we are to make the difference. Ndi ME Project hune vha ḓo ita muḓi wavho hi vha ḓo to tata na u tou dzhenela nga a tata kana nap nap we. Ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa, ri khou livhuwa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu. Thi ri hu na fhungo vhathu vhashu, thi ri a fhungo ḽa ḓuvha kheḽi kheḽi fhungo ḽa ḓuvha kana ndi sa thu ya fhungoni ḽa ḓuvha eh hai heḽi ndi sa thu ya fhungo ḽa ḓuvha. Ndi vhathetshelesi vhashu ndi ndi khou tou humbela zwa zwino ngori ndi khou vha tambela way back. Fhungo ḽa ḽine ri khou ḓa naḽo kheḽi vhathu vhashu, muthu ane o nyitela ḓuvha kana muthu ane kha nṋe upfhi ndi hero nga u tou ralo vhathetshelesi vhashu ndi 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 khou nyaga hoyu muthu kana vhone vha ḓo mu pfa thi thi ndi way back vha zwi pfha zwo ndi tshi ḓa kha vhone ndi ri mini. Ndi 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 khou ḓa vha songo vhilaela. Okay ndi hoyu muthu o nyitela ndi ndi uri na vhone kha vha vhe na muthu o vha itela ḓuvha ṋamusi. Nṋe muthu o nyitela ḓuvha ndi Makhadzi muimbi wa Venḓa. Zwino vhathetshelesi vhashu ane a nga to zwi amba ri ntumbu we ndi nga to ni foinelela ene ri khou mu ṱoḓa Makhadzi ri khou nyanga u vha ri naye khashoni hafha. Vha ḓo zwa uri tsho no ntakadza nga Makhadzi ndi mini vhathetshelesi. Makhadzi o thoma fhasi a vhuya swikela ṋamusi ndi muṅwe muthu ane kha nṋe ndi hero a thi. Zwino vhathetshelesi vhashu ndi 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 khou vha ḓela ndi khou ndi khou vha ḓela nga u to ralo vhathetshelesi vhashu thi ndi mbo ḓi ri mini kha vhone. Nga u to ralo vhathetshelesi vhashu thi ri ri vha ri khou amba uri vhathetshelesi vhashu thi zwino zwa zwino ri tshi to vhuya luimboni lwawe vhathetshelesi vhashu ri khou vha ri khou dzhia ṱhingo dza vhone vha khou to amba zwo ri ntumbu we zwine vha khou vhona heyi khasho i tshi vha ngazwo vhone vha vha ri khou to amba thi vhone vha vhona hu tshi khou takuwa nnyi wa matshelo eh? Radio K khou aluwa vhone kha vha ri vhudze ri na vhabveledzi vhashu ri na vhathusi vhashu vho no khou thusa uri heyi mbekanyamushumo i ḓe. Zwino ṋamusi thi ndi way back zwa mulovha na zwa amba mulovha vhone vha khou ri foinela vha ri vhudza vha ri ntumbu wei ndi tshi vhona hezwi kana ndi tshi humbula hezwi ndi vhona nnyi wa matshelo. Nṋe ndi khou ri vhathu vhashu vha humbula Makhadzi ḽia bafu ḽia bafu ḽe Makhadzi a vha a khou imba a khou dzhena khaḽo vha ḽi humbula. Aḽa ma houḽa vhurukhu ya vhona mathatha vhathetshelesi vha humbula zwino Makhadzi ṋamusi u gai. Khou amba uri vhathu vhashu kha hu vhe na muthu ane vhone khavho u vha itela. eh, ḓuvha kana muthu anei vha vha tshi vhona zwithu zwa fhasi vha humbula ene uri o bvelela a tshi khou bva gai zwino zwa zwino ndi khou ḓo vha tambela luimbo ei vhathetshelesi vhashu ri tshi vhuya luimboni vhone vha khou mbudza zwa uri ntumbu wei ndi tshi khou vhona hezwi zwithu ndi khou vhona nnyi wa matshelo ane o bvelela kha nṋe ndi makhadzi zwino vhathu vha no khou ri ntumbu makhadzi ndi na vhuṱumani naye kha vha ri kwamele ene ngo ṱavhanya ri khou mu ṱoḓa arali zwi tshi konadzea arali ro dzi wana nomboro dza makhadzi kha vha rumele nga whatsapp ri ambe naye ri ite interview naye vha mu vhudze vha ri ntumbu eh, makhadzi dzhenani muyani kha ntumbu mafura fm online thi ri ambe naye o ri itela ḓuvha zwino vhathetshelesi vhashu ro mu zwima a ro ngo mu wana ri tshi vhuya ri khou vhuya luimboni ndi ngazwo ri tshi khou ri vhathu vhashu Eh, thi ndi way back ri ita ri tshi humbula mashaka nḓila ane na ṋamusi vha kha ḓi ri itela ṱhoho dza mafhungo thi ri he vha takuwa hone u bva hone thi ri nda vha zwi pfa na vhone vhaṋe ndi enela maḓinga a murahu amba mulovha i ndi musi ndo vha tamba luimbo lwavhuḓi nga maanḓa u bva kha makhadzi a tshi khou ri khosi a i dzhenwi i tshi kha ḓi vha hone arali vhone vha tshi funa nga maanḓa u dzhombela i ai a vha ri yo we ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu tsirwi ndi vha funa zwone vhone kha vha ri vhudze vha ri rumele milaedza kana vha foune vha ambe vha ri ntumbuwe hayi ha ri tshi vhona zwithu zwi tshi rali kana ndi a humbula lini lini hu na hoyu muthu naye o vha a tshi khou ri itela ṱhoho dza mafhungo mara vhonani zwo ri u gai vhone vha tshi vhona zwithu zwi tshi khou rali vha khou vhona ḽizhakanḓila ḽifhio ndi mbudziso nda ndi khou amba uri kha vha ri vhudze sa muthetshelesi vha tshi khou vhona zwithu zwo tou rali vha humbula ndi zhaka nḓila ḽifhio kha vha ri foinele vhone thi ri ndo amba zwavhuḓi nga maanḓa ndi hai ha ndo vha tambela luimbo u bva kha makhadzi nomboro ndi 072 90 19 831 072 90 vha ri 19831 vhone vha tshi khou amba na riṋe thiri kha ndi vhuwa nga maanḓa ndo vha ndi tshi khou zwi vhona ṋamusi ndo vha ndi ṱhohoyanḓou hu na vhathu vhane u tou amba ngoho a vha vha pfa vha tshi vha na ṱhoni mbudziso ndi uri maṅa ndi vhulwadze na kana maṅa ndi, ndi zwithu zwine zwi tou vha zwo tou ralo zwo tou dizainisiwa zwezwo na eh? vhone ndi amba uri vhone vha tshi khou tou amba uri ha ntumbuwe ha maṅa a si vhulwadze ndi zwine muthu a tou vha zwone vhathu vhashu hai kho iṅwe muthetshelesi kha ri pfe ndi khou vha ṱanganedza kha ntumbu mapfura fm ndi madekwana i henda henda nda Hello. nda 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 Eh, vha ri mini vho Ntumbu? Ndi hone. Ah, ndi khou vhona vha khou songitela mutakalo man. Mutakalo zwa straight. Ri khou livhuwa nga maanḓa mukomana. Vhone vhone pfa fhungo uri kha vha ḓo ri vhudza vhone vha tshi vhona zwiṅwe zwithu zwo to rali zwi vha humbudza nnyi kana zwi khou vha vhonisa nnyi. A vha mposele neli ḽo ri halwa vhu songo tsha shotha. Okay, halwa vhu songo shotha. Ee, halwa vhu songo tsha shotha. Zwi khou vha humbudza zwithu zwifhio zwa murahu nga hoyunoni makhadzi? Ngoho ndi khou tou humbula ri hangeini Royal Garden. Ndo no ndo ndo tou balelwa no khou takuwa. Ndo wana magona hayanoni ha o bloka ngo sa khou luga ṅwana mukala. A ri khou livhuwa nga Hoyo makhadzi wa ri dzhaivisa. Ri khou livhuwesa. Ri khou ri zwi amba uri kha vhone ndi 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 muhali kha vhone, ndi hero. U khou tea u zwi renga izwi zwienda zwanga zwo no khou sokou phushuwa phushuwa ndi khou tshina nyimbo dzawe. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou amba na nnyi u bva gai afho? Vha khou amba na sia ya FX u bva Nthabalala. Khezwiḽa ha Nthabalala ro dzhena Nthabalala khezwiḽa ro tsa fhasi nga haningei. Eya ndi a u vhona Nthabalala. Ri khou livhuwesa thi ri mukomana. Dankie. Ndaa. Khezwo ri khou livhuwesa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu. Ei nda ri khou amba uri vhathu vhashu khoyu muimbi wa ḓuvha ṋamusi ro mbo ḓi topola makhadzi uri vhathu vhashu ho muthu ri khou mu takalela nga maanḓa kana kha ri sedze zwo ri muthu arali o ita zwithu zwavhuḓi vhutshiloni ri a mu khoḓa tshi kha ḓi vha hone. Ndo amba nda ri vhathu vhashu kha ri rumelwe dzi nomboro dzine vha khou amba uri hai ntumbu we makhadzi ri ḓo mu wana kana vhone vha rumele mulaedza kana vha ri foinele vha ri ntumbu hai ri kha ḓi vha na inwi kha khasho ngo to ralo vha tshi khou ḓiphina ndi vha funa zwone vhathetshelesi vhashu vha tshi kha ḓi vha vho thetshelesa ntumbu vha funa a vha ri foinele ri ambe na vhone thi ri ndi amba uri ndi zwavhuḓi u ḓiwana havho vha tshi khou shela mulenzhe kha ntumbu mapfura FM thi ri ndi nga dovha nda ri mini nga to ralo vhathetshelesi vhashu he. Ndi dovha ndi ri ḽo kovhela zwavhuḓi nga maanḓa ndi madekwana ḽa vhuvhili. Ndi khou livhuwa nga maanḓa ri khou ri hai vhathetshelesi vhashu nṋe ndi kha ḓi pfhi ntombo mapfura ḽiṅwe ḽa ḽitombo ḽine ndi khou ḓa khaḽo ri sika hu si kale kale hafhanoni ri ya ra vala show kana ra mbo ḓi ri hai masha thi ri fhedzi nga way back ri kha ḓi vha navho ngo to ralo ḽiṅwe tombo kelly. Ri kha ḓi vha roṱhe thirwi. Way back. Alright, hey, ndi khou vhona mutshini hafhanoni si khou tou tenda zwavhuḓi fhedzi vhathetshelesi vhashu kha vha ri ndi vhe ndi khou gidimela dzikhola vhone kha vha rumele ite ri muthetshelesi ndi khou vha ṱanganedza kha tumbu mapfura ndi madekwana. Ndi madekwana avhuḓi. Nda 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 kha ri ambe vhone vha khou ri mini nga ḽi fhungo ḽe ra ḽi vheyo. Ha nṋe ndi khou ri ha makhadzi ndi Nda vha ri mini? Ndi khou vha ṱanganedza muthetshelesi ndi madekwana. Hendo. Nda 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 nda. Henda. Nda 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 ndi madekwana. Ndi madekwana khaladzi. Kha ri ambe, kha ri ambe kana vha to dovha vha to vhuya muyani. Khezwo ri khou livhuwa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thi ri ndi musi ri kha ḓi vha navho muṅwe muthetshelesi khoyu. Ndi madekwana. Henda. Nda. Nda. Ndo ṱwa zwavhuḓi. Nṋe ndi khou ṱoḓa u to dzhena kha muṅwe ni tshe muyani. Ndi tshe muyani tshoṱhe vhukuma. Habe hezwi ni tshi ṱanganedza ni tea uri ro vha dzhenisa muyani uri ri zwi ḓivhe zwo ri muyani. Ha khezwo vha muyani muthetshelesi. Ndi khou humbela u sa ḓi amba dzina mara ndi tshi khou ṱoḓa u to u to itela muṅwe munna ene o vhuya a nnyitela nṋe kha nṋe ndi nga ri ndi hero. Ya ndi hero khouḽa. Hafha Venḓa. Venḓa khoyo wa munna. Mara zwino thaidzo ndi ya uri o no ṱuwa mara ndi khou ṱoḓa uri ndi mu humbule nga hetshi tshirendo. Kha ri ḓo pfa tshirendo tsha Maṱhakheni. Ho pfala mikosi na miungo Afrika, ho pfala mikosi na miungo Venḓa, vhe ho dzhena dzhenuwo na dzheme-dzheme, mvula hu wo suṱa ya miṱodzi, ro tingwa nga gole ḽitswu, ro ambara ntswu dza zwililo Afrika, vhe luṱale lwa dennde ḽashu lwo gambulwa, vhe dennde ḽa vha ḽo vhonetshela ḽo tsima, ho xa tshisima tsha maḓi makhethwa Venḓa, ho xa tshisima tsha maḓi makhethwa kha bvumo, Wai! Wai! Malabi, wo ṱuwa, Wai! Wai! Segere, wo ṱuwa. Ndi nnyi hafhu ane kha ḓo ranga thedze we Segere? Ndi nnyi hafhu ane khanzu ya Segere kha ya sa vhe tshikhoḓo? Ane ṋayo dzawe dza tou ri ṱoo kha thovho dza Segere? Ho anga iwe Segere, kha ḽino a nga vhi hone. Anga iwe Segere, kha ḽino a nga vhi hone. Humbulani vhini vha Venḓa nga ṅwaha uḽa kha Tshovhilingana Part 1. Ri thuse a mathada a ṱuwa. Ṋamusi o dzhia nṋe lufu. Ṋamusi o ri vhaisa mbilu nṋe lufu. Lufu we, lufu a u shoni. Lufu we, lufu a u furi. Wa songo dzhia wo dzhia vhugwelelwa vhathu mavhiḓani naho vho thundu dza dzi bannga wa nanga mufuni wa vhathu. Segere, lufu we, lufu a u furi. Lufu we, lufu a u furi. A hu ngo thoma ṋamusi ndi khou ṱoḓa u amba. Hey, a thi a Hmm? Kha ri ye phanḓa. Hai, ra ndi gume henefho. Hey, nga madzina vha pfi vhonyi. Ha, eh, ndo ri a thi khou ḓi amba dzina. Okay, I don't know. Ri khou livhuwa nga maanḓa mukomana vho nyita muthu ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa vhusiku ha vhuḓi nga maanḓa ndo livhuwesa ei tshirendo tshavho tsho nkwama mani eish Eya. Ha tshoṱhe. Ri ḓo ri ḓo vhona na studio matshelo ndi ḓo ḓa henefho. Hai, ri khou livhuwa nga maanḓa ri khou livhuwesa, khou livhuwesa. Nda. Ndi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa kha Ntumbu Mapfura FM. Vhathu vhashu kha ri ambe kha vho tshi pfa tshirendo tshavhuḓi nga maanḓa. Ndi nnyi ane o vha itela ḓuvha? Ndi nnyi ane na ṋamusi vha khou ri mulovha na mpa mulovha na ṋamusi vha tshi muhumbula? Huṅwe vha nga vha lila, huṅwe vha takala. Kha ri ḓo pfa muthetshelesi khoyu. Ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM. Ndi madekwana i. Urini? Ndo ṱwa. Ee, a nṋe ri ngo tou khoḓa mushumo une na khou ita wa ndi mushumo muhulwane nga maanḓa. Nda. Ndi khou livhuwa, ri khou livhuwa kona uri mvumvusa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa mukomana wanga. Ndaa. Ndaa, kha ri dzhiṅwe muthetshelesa soyu. Ndi khou vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM. Hu rini we muthetshelesi? Ntumbu Mapfura. Ndandula. U ri na Ntumbu? Hai, nṋe ndi ḓo ri mini dududu. Ah, na musi ndo lenga u suvha mani nda ndi dzi nḓila ndo gidima nga maanḓa uri ndi fare heyi tshumelo ya ṋamusi. Ha ya ṋamusi yo rwesa ngo ende ri ngo ri tovha tsini tsini no u vala fhedzi fhungo kheḽi vhona vha ri vhudza zwo ndi nnyi o no khou ri na na mulovha na mba mulovha na ṋamusi u pfi hero kha vhone kha vha ḓo tou ri vhudza. Ane a vha hero kha nṋe? Nda. Hero kha nṋe. Hei, uri ḽi thoma gai ḽo tou rali ne? Kha vha ri vhudze nṋe nṋe hero kha nṋe ndi, ndi, ndi makhadzi ndi tshi humbula zwe a thomisa zwo no imba u swika ṋamusi ndi hero kha nṋe vhone wavho ndi Eh. wavho ndi nnyi? Nṋe hero hero yanga ne ndi vhafunzi vha Godfrey Ndou. Khezwo vho Godfrey. Vho Godfrey Ndou vha shaya ndima. Ndi hero wa vhaḽa munna kana. Ah, khezwo ndi khou livhuwa nga maanḓa. Vha- Ndi ndi khou amba na nnyi afho? He Ntumbu nṋe ndi pfi Khethani wa Boksburg. Khezwiḽa Khethani kho livhuwesa Khethi wee. Ha u luga Ntumbu mapfura ri khou suvha ri roṱhe ri roṱhe. Ha thi amba tshithu ho dzhena vhone a ḽo lala. U luga Ntumbu ri ḓo amba. Ndaa. Ndaa. Ri ri kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu ri ya vha khou ḓiphina nga Ntumbu Mapfura FM thi ri khou ri vhusiku havhuḓi nga maanḓa kha vha rumele hu si kale ri a govhedza kha shongo to ralo fhedzi hei vhathu vhashu kha vha foune kha 076 yo 072 90 vha dovha vha ri 19831 ri khou ḓo dzhia vhathetshelesi vhavhili vho fhedza u bva hafho ri ḓo vha ri tshi khou vala khasho vhone vha ri vhudza zwori ndi nnyi o no vha itela um ḓuvha kana ane na ṋamusi vha kha ḓi mu elelwa vha kha ḓi muhumbula vha kha ḓi tou ṱalukanya zwe a vha tshi tou itesa zwa khwine ndi nnyi vhone vha amba na riṋe thi ri kha vha ri foinele vha ri vhudze ngori zwe zwino ri a u valela mbekanyamushumo Mthetshelesi ndo vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura FM ndi madekwana henda Ina. nda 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 vha muyani henda vha muyani kha ri Nda nduna. nda Vha ri mini vho Mutumbu? Ha ro takala. Eh mana. Eh vho Ntumbu Mapfura. Ndi khou vha pfa nga maanḓa. Vha khou ṱalelwa fhasi ya bomo nga ro to kuvhangana na masana vha khou ri taka ḓuvhani. Ei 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 vhone kha vha ri vhudze. Hafho Fiabomo Marikana fhaḽa. Oh, nḓevhe dzi khou vhavha dza ntumbu. Nḓevhe dzi khou dzi khou vhavha. Ri tshi khou vha livhuwa nga maanḓa muthetshelesi washu uri vhathetshelesi kha vha rumele milaedza kha vha foune vha ri vhudze zwori na ndi nnyi ane u khou vha itela eh, ḓuvha kana wa vha ane vha khou tou ri ndi hero hu si kale uh, ri a govhedza mbekanyamushumo nga u tou ralo vhathetshelesi vhashu eh, lune hai nṋe ndi ḓo ri mini kha vhone vhathetshelesi ndi khou vha funa nga maanḓa vhoṱhe vho no khou rumela milaedza eh, nga u tou ralo kha ri ḓo ri tshi lavhelesa uri ndi vhonyi vhaṅwe vho no khou ri a ntumbuwe ri khou ḓiphinesa nga ino mbekanyamushumo ndi kha ḓi ri madekwana ndi yavhuḓi nga maanḓa vhone vha songo hangwa ri kha ḓi vha na nia ḽa mafhungo uri vhathu vhashu matshelo ri ḓo vha ri okay kha vha ndi dzhie muthetshelesi asi uyu hayi u khou tou vhuya ndi zwone ndi khou vha ṱanganedza muthetshelesi henda nda ndi khou vha ṱanganedza nda Ndi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu eh, vha tshi kha ḓi vha vho thetshelesa Ntumbu Mapfura FM ngo to ralo ri tshi khou ri hayi kha kha vha rumele vho rumela milaedza ri khou livhuwa nga maanḓa vhoṱhe vhe vha dzhena vha sumbedzisa zwori vha ḓo vha tshipiḓa kana eh, tshipiḓa tsha khasho ngo to ralo kha vha ri ndi khou vha funa nga maanḓa ndo zwi amba nga maanḓa ndi ri eh, vhathetshelesi vhashu eh, ri khou humbela uri vhaḽa vho no ḓivha zwori eh, makhadzi vha kone u mu wana hani eh, nga u to ralo kha vha ri rumele milaedza kha vha ambe na riṋe ndi nnyi ane a khou vha itela eh, ṱhoho dza mafhungo kho iṅwe muthetshelesi ndi madekwana muthetshelesi ndi madekwana kha ntumbu mapfura fm Hello. nda vha muyani kha vha ambe na ntumbu Ya vho ṱangana na Ratshilumela Tshedza bva mvelaphanḓa Biḽidzini afha. Khezwi ḽa Tshedza. Ndi khou nyaka u tou hala PMP afho na Mugumo Vhugala. Khezwi ḽa vho zwi pfa fhedzi ra no pfukha nga u hala fhedzi mara kha vha vha hale. All right, vho ri fara zwavhuḓi badi afho mapfura. Ndi khou livhuwa nga maanḓa kha vha ri dzhie muṅwe muthetshelesi a si uyu. Ntumbu Mapfura FM ri khou vha ṱanganedza muthetshelesi. Ndi Big Gerald nga afho ubva Febomo Marikana. Khezwi ḽa ri tshi khou dzhena khezwi ri khou gonya nṱha nṱha. Kha ri Uri fhedzi ntumbu. Ndi yone ri tshi khou dzhena nga hafhaḽa phaphama. Ro dzhena nga hafha scrapyard hafha he na vhe na ḓiwisa hone na ḓifensisa. Ah, ah, muthetshelesi hai vhone vha soko soko amba zwithu zwa vhathu huṅwe ri vha ri khou tswa na zwikoli kana vha vhona vha vhona sa tsumbo thi vha wana uri ai mara a ri ye phanḓa vha khou ri mini ri kha ḓi ni elelwa ntumbu ah. ri khou elelwa ini ho itea mini ri ri ntumbu na ḓifhisa mbo ḓi ita vho maine tonga ni khou vurumwa hu tshi khou ḓifha nga maanḓa heḽo ḓuvha thi ḽi hangwi ndi kha ḓi eleliwa fia bom a ri kha ḓi ni elelwa fha vuwani bva phanḓa a ri khou livhuwa nga maanḓa heyi ya zwa uri nda ndi khou ri ṱhamusi nṋe thi thu ita history vhone hei ndo no ita history nga maanḓa ndi ḓi Gerald nga bva Febom right fia bomo marikana we khou livhuwa nga maanḓa vhathetshelesi vha ei o muṱango you no ei ei ango okay right ndi zwine ra nga tori vhathetshelesi vhashu ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vho rumela milaedza vhaṅwe vha ra tubu ro vha ri tshi khou ḓiphinesa ah, nga u to ralo heyi ah, khazwo vha thetshelesa eh, zwe zwino ri a govhedza Eh, khazwo ngo to ralo kha vha dovhe ndi vha vhudza uri ndi khou livhuwa nga maanḓa sapoto yavho ndi khou livhuwa nga maanḓa ndi hezwi ri tshi ita ri tshi amba na vhone zwi vha zwi khou thusa uri khasho i aluwe kha vha ambe vha ambe na riṋe nga u to ralo ndi khou zwi vhona na tshifhinga ṋamusi ro ḽa na tshifhinga tshifhinga ri thoma nga 6:30 u swika nga 8 o'clock ri vha ri kha ḓi vha navho ri tshi ri khou shavha uri zwiṅwe zwithu zwi vha zwi tshi khou ri vhutsa nṱha ri si khou kona u swikelela mini fhedzi nga thikhedzo ya vhoiwe hanefho kha dzi facebook um kha vha dzhene vha shere na dzi na dzi comment ri nadzo afho vho zwi vhona kana dzi post dzo uri vhathu vhashu vha re na zwiṱukuṱuku kha vha donate ri na tshikwama tshine ri khou nyanga uri um khasho i hule i swike maṱhakhaṱhakheni nga nḓila ya khamadzaho ri khou livhuwa vhathu no ngori mutumbu we um ri khou nyanga u rumela dzi advert kha vha rumele eh, dzi advert ri vha itele khunguwedzelo nga nḓila ya khamadzaho vhone kha vha ri ndi vha siene heḽi tombo ḽa way back thi ri ḽi ri nguwe ndi vhone vho no khou ita uri tshiṱitshi tshi hule tshiṱitshi a si tshashu ndi tsha vhone ndi ntumbu mapfura fm ndi vha funa nga maanḓa vhoṱhe vha ri si dzhie um ṱhingo dzavho vhoṱhe ri si ite mini kha vha ri fareleni mulandu wa tshifhinga u ya no ya phanḓa vha ḓo tou wana ri tshi tou thathaba na vhone luimbo kholu ndi khou lu dedikhethela kha vhone thirwe vha zwi pfa na vhone vhaṋe zwo uri ndi vha ndi khou tou rwa luṱale nga nḓila ya khamadzaho hafha. Ri ḓo ṱangana ḓuvhani ḽa matshelo thi ri vha songo hangwa same time same place. Ngiyabonga ngiyawena ke wena ke a leboga ke a khensa ngopfu ya ekes baya danki ons van die fan.